Zungpeyung anni. Zungpeyung anni. Zungpeyung mani ful bagan, anni mani dhake. Zungpeyung anni, ful baganor dhake, ful baganor dhake. Lebbi nuengte cuengne di. Lebbi nuengte cuengne di. Lebbi mani sakka, gorur garir sakka. Nuengte, nueng mani fúñth, te mani bútore, fúñthor bútore. Cuengne di, badiyóre atki giyói. Lebbi nuengte cuengne di. Gorur garir sakkagún fúñthor máze góli giyói, bazi giyói, atki giyói. En hoódde. Onoráre eçé súbi di daháiya, súbir mazé sailé buzít faribá. Bídiyuwaré eskip nogorí fúl gorí sailé onorá fúl gorí buzí faribá. Ar mone hoilé uggúa laik goró, sabskraib hámaka goró. Kuyue tungpe jaba. Kuyue tungpe jaba. Ku e mani itaráre ekká hélaf goró. Tungpe jaba mani fúñthot bazi táikke dé garíganoré ekká théliyoré súrai do, en hoódde. Kuyue tungpe jaba. Itaráre ekká garígan théliyoré súrai do, hélaf goró. Le lungyue mottung naimbula. Le lungyue mottung naimbula. Le lung mani, le lungyue mani bári, beci bári de ótolla garígan. Mottung naimbula, súrai nofarór néki, nosúrer néki fúñthottu. Le lungyue mottung naimbula. Garí beci bári óiye de ótolla fúñthottu súrai nofarór néki, en hoódde. Piaing tu tung ling yue naingbadi. Piaing tu tung ling yue naingbadi. Piaing tu mani beggúne fúañti. Tung ling thelile, dhekka dile. Yue naingbadi, súrait faribá, garígan larit faribá. Piaing tu tung ling yue naingbadi. Beggúne ekku fúañti héyar bol hoi thelile, Allar bol hoi thelile, tuáñra garígan súrai faribá, incálla lari faribá, en hoódde. Zitará aiccé foijjonto sabskraib nogoró, meérbani gorí sabskraib gorí félo, thiañ foicá nohaçibó, dhora noforibó, uggúa laik goró, bála sai ekkán komment goró, aró farilé cíyar goró, onorár dustó ókkolór hañsé, ítara yó fafén. Aró uggúa bídiyo moóntu aiyér, íbaré sailé yó faida faibá, zitaráttu azzú lage sait faribá.